manifestaciju pozdravlja i ministarka sporta velemajstor Alisa Matić. Dragi maturanti, na vama je danas da sa razvigranom mladošću ukratite uliste i trgove u Srbiji. Muzičke note i sve šarenilo skrenuće pažnju svima nama da je nova generacija stasnova za nove pobede. I za vas ostaje jedan divan period i mnogo lepih uspomena, ali što ono najbolje tek sledi. I zato danas očekujemo od vas mnogo Zamolili smo da vas prenesem, da se ova kolona malo pomeri, nešto je gužva. Probajte malo da se prenesete. Koordinacija cele Evrope. Plesači poklon. Parovi poklon. Engleski lanac. Ukrštanje. Jedan, dva, šest, devojke lanac. Jedan, dva, tri, četiri. Devojke lanac. Jedan, dva, tri, četiri. Parovi poklon. Parovi promenada. Parovi poklon. Engleski lanac. Ukrštanje. Desna šut, leva šut. Slušamo ritam. Krug. Jedan, dva, tri, četiri, pet. Devojke lanac. Samo devojke. Devojke lanac. Parovi poklon. Promenada. Plesači poklon. Prvi par poklon. Prvi par promenada. Prvi par okolo. Prvi par promenada. Okrenemo se ka svom partneru, idemo u krštanje. Idemo u krug. Jedan, dva, tri, za leđa, tri. Drugi par poklon. Jedan, dva, tri, četiri, pet, šest. Promenada. Jedan, dva, tri, četiri. Okolo. Promenada. Okrenemo se ka svom partneru. Ukrštanje. Desna šut, leva šut, desna šut, leva u krug. Jedan, dva, tri, tek sad za leđa, pet, šest. Uspete devojke kišobrana, desnu ruku. Plesači poklon. Jedan, dva, tri, sve okolo. Idemo momci, prelazimo ka prodavnicama.
Trojke poklon. Trojke poklon. Solo plesačica. Solo plesačica, iskorak i hvatamo se u zvezu. Leva ruka, krug. Na svoje mjesta popravimo vrstu. Idemo okolo. Idemo momci na stranu banke. Trojke poklon. Trojke poklon. Solo plesačica. Solo plesačica. Iskorak. Idemo svi za ruke. Zveza. Jedna, pređemo u svoju stranu. Zatvorimo kišobrane, popravimo linije brzo. Krećemo četvrto. Plesačice poklon. Svi za ruke. Vrsta poklon. Pozdravi 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 2. Nazad 2. Devojke po desnu ruku. Ajmo momci tam šurimo. I levo. Prilazimo svom partneru za jedne strane. I vrateška. 1, 2. Odmotamo se. Zveza. Poklon. Vraćamo se nazad. Momci po desnu ruku. I levu. Prilazimo svom partneru za desne strane, vrateška lagano. I brže. Odmotamo se. Bravo. Bravo za Novi Sad. A sad se pripremite za jedno užičko kolo. Ajmo najveće užičko kolo u Novom Sadu. Evo, to je bio ples. Nadamo se da je oboren Guinness rekord za maturanti iz da ih je bilo 12.000 i da rada 93.4. Ajmo svi zajedno. 3, sad. 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2, 3, levo. Ovo najbolje znamo, jel? Ovo je Guinnessov rekord u užičkom kolu.
sada mali još trenutak pažnje. Vi ćete ono 3-4 koreografice plesnog kluba Bolero, može? Latino je u pitanju. Lepi momci, devojke. Vas molim samo da nam oslobodite malo mesta. Pa ćemo onda svi na žurku, naravno, žurka neće da...